Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Heval Karbi and you are watching Heval Karbi's channel. So pini atopic abang direct point alam le damphilo, ladak screen along atum theklonglo, photo ke viral thulelo. Lasi photo viral alam aphuthak si neli ako pudam thupo. Lasi laso video aphrang neli duita lo selam. Haladak abangke arloso atum si amethang privacy photo chiklik po, lason lo he apinan abangke demand kalite hula boyfriend abang demand po. Laso pen je hula arloso atum ta sai chokji chiklik dunpo. Anke mo aphi latum che break up lo pulote hala aboyfriend abang ning jangjepo, social media along lason upload chokpo, pa viral dut lason lo he. Sirmi la non nangtum screen along theklong abangke lason kali. Latum privacy ningje dam nangkokpo, latum privacy akam tang-et pensi aning arong bohong pen aning arong chikvi pensi latum koson ho. Pini ke netum ke pinanso lo, ateng lo pu kachikam pensi latum privacy photo jame chiklik detlo, hala arloso abang thangta chesik sepin pu ma chiklik dun, chai chai chiklik dun plum plum detlo he. Amatsi nonke upai avedetlo, viral detlo. Ta non abangke arloso abangke ako therak dun thunang, lason lo jo. Lasi arloso atum kopi apotsi chepalu dun aret ma labang lo ne, main reason abangke la pinso atum aphan trust ori. Kachini dam nangji abangke non malom akai ke nangmethang ahem aporial hem isi amonit atum aphan anke nangtum chebisas un-e, ahut pen ajahak atum ke kaheno kedo lapen chebisas thekthe, chebisas un-e. Ante la nang boyfriend pen kalite nangjirpo nangjirpi atum pen ke non nini nithom aphrang nangtum thelo, chejarlo, pudunlo, ko-ansi nangtum phone dolo, ko-ansi kachechini chot amonit. Halatum abehavior hem along koson abehave tong kedolo ne lapente ha behave pen kosonson abehavior tong nangkedolo ne nangtum kadokave tame chinine mati. Ante halatum aphan la-an kachebisas pen kopi akam lo nangtum la privacy aphoto chiklik dun athe. Lapen ethe alam abangke lalo, nangtum jongsi ahok ning chedok binong, relationship ning chedok binong lo pulote nangtum aphan lason nang demand me, lapente nangtum aphan jongsi ahok akenangji vek pulote nanghem si vangpo, hadaksi nangpi nangpo atum pensi chingkipo, chethanpo lalo. Anlo pulote ahok lo. Seta laso pen anta ajahak atum ingkon ke lason hang-etpo, ha kaprek arloso chevante lason ingkon kedo. Si arloso osomar atum ta matha peme peme ke athema nangtum aphan nangpi nangpo atum nangpethek ko-an one arji ding, ko-an one kasiksak pen 9 months nangtum ape apok arlo nangkebi loksi 9 months. Laso pen ajoksi nangtum aphan pirthe nangpasi si an ason ke-ong pen ta nangtum aphan ko-an ne pasiksak pen mesen arje nangpinchonglo. Nangtum laso arje aphan chinghon ding. Lasi so-arlo atum ta asap kematha hedi, chepangcho cheche nangji. Netum pinso atum aphan ale aphan kali, nangtum so-arlo atum hedi ale kedoji aphan nangtum matha. Nangtum methang alife kemeji aphan. Nangtum alife kachethingklong pi boge chepachiho nang. Lapente lason photo jongsi viral dut pulote hala nangpi nangpo atum ta ede si nangchepathepo, lapente nangporial atum, nang-ik atum, nangchiklo atum. Lapente hala nangmethang akhei aphan ta hedi kachepachiho lo, kapaheno lo labangke. Anong pajuno lo. Lasi nangtum matha peme peme nangji. Pinso paling le alum chikroi dun nangji kali. Pinso atum alam dok do-o lasi chere dun chot nangji, nangtum aphan nangthan peme lo lasi. Non asonson aphoto abangke pa-viral ante nangnelo labangke. Lapente lasonson aphoto abangke chepost dun nangnelo, jonghe le nangning dok pusita he, jonghe le nangning dok pusita chiklik ta nangnelo lapen nanghang pusita pi ta nangnelo, lapente privacy akam tang-et pen ke photo chiklik akam ta ave. Lapen pinso atum ta me nangtum ta matha chonai. Hala pinso atum ta kematha damji abangke hem nangpei do, nangjirpi do, lapen nangni atum do, halatum aphan ta matha the, halatum ta arloso lo bo. Halatum aphan aman kepi koson ma halasonsi aman pi nangpo. Pen akur kaprek atum aphan ke adong ninghang aling le treat ta melo, ninghang aling le matha ta melo, lason ma heno, lason ma chokchelo. Kadokave arloso atum sitame nangpei phurun saidelo, nangni phurun saidelo. Jongsi nang jongsi chekam pulote alam abangke nangning alam lo lake. Nangning aketer ko-an ma do ma ave ma la aproblem abangke. Lasi kadokave Karbi Anglong aristo ejang atum aphan ta choningri lo, lason aphoto abangke pa-viral nangnelo, lapente relationship do rite do peme nang, ako do thekthe pute dodede non, lapente relationship do seta privacy akam tang-et pen ke photo chiklik nangne lake. Photo chiklikji ma akam ave lake. Ako aron ta ave lake, tokdak de. Lapente relationship kedo pen hedi relationship dolo pute che-en-e aphrang ta lason dovek nangji pusi lo lake. Kadokave ta chini. Lasi nangtum relationship kedo nangji ke kalanglo, relationship ke nangtolo sitame matha matha pensi do nangpo, lalo yon min abangke. Lasi pini avideo abangke ponvelo. Channel along kimi atum abangke nangtum subscribe lapen bell icon bell non. Chetong thu nang mo po kaprek lapen video jongsi lang mesen te like vek non lapen share ji ning hang pute share tame.